係啦，咁之後第15題啦。咁啊15題咧就問你啊，邊一句説話關於 silver 銀係正確嘅？咁啊先望下第一句先啦。佢就話 silver 可以 displace copper from copper to nitrate solution。咁應該就唔啱啦，因為我哋知道其實 copper 係 reactive 過 silver 噶嘛，咁所以係應該冇辦法由 silver displace 到 copper，咁所以第一句係錯嘅。好，第二句佢就話咧，silver can be obtained by heating silver oxide strongly。咁呢個係啱嘅喎，因為我哋話知道咧，silver oxide 加熱咧係可以甩翻個 silver 同埋 oxygen 出嚟嘅。咁啊，所以咧2號正確啊。by the way，呢啲係唔 balance 噶啦，咁啊唔重要啦，重點係甩到個 silver 咁就算噶啦。好，第三句就話咧，silver 可以同個 concentrated 嘅 HCl react。咁呢個其實睇頭半已經知道係唔可能噶啦。silver 咁穩定嘅 metal 金屬同 HCl 係冇辦法有 reaction 嘅，咁所以3號又係錯誤。咁啊只有2正確嘅啫。咁2正確 only 就係我哋嘅 B for boy。